morning, everybody, my dear brother and sister. Kardom, kadokave aphanta. Si lam pachiniji ba neli kangtung ke lelo. Non lom ahomoisa, non lom kosonlo, non lom apirthe kachelar lake ilitum majok ta chinilo je kopi pusi election aphrang aphrang lo pute lahai a-corona keso pavede titi, pachethap vede titi, lahai election aphrang aphrang lote lahai a-corona keso ta avelo, thang ta avelo. Sitame ako election par aphrang lo pute, laso ako corona keso nangbat do-olelo, aphai do-olelo po, ako corona keso nangbon lepo, pado lepo. Ke monit atum abangke, itum public atum abangke akesung lepo, kesiksak lepo. Lasi neli jam teng ba kematha dam ke lelo, kethe keding atum si lahai akeso pinchong pon thubom, selam pon thubom, pado pon thubom pusi. Lasi ilitum, nanglitum public atum pisi chinidam ma kematha dam ma ke lelo je, chinidam nangji ba nanglitum pilo kematha dam ke, nanglitum chinidam ke. Lasi lahai akeso ke ilitum hasi ako nangbat olelo pupo, ke laso keso kebon nangpado lepo, ke ilitum si siksak rong, ilitum si akesung lepo. Kedo kedam, keklem kedam, kedam kevang, bojar daru heihui anta ilitum si siksak nanglelo. Lasi nanglitum pilo kechinidam ba pilo kematha dam. Lake neli matha dam ke la penang akethe keding atum si lahai akeso selam pon thubom, pinchong pon thubom pusi neli chinidam. Lasi kopi pusi lahai akeso kepaman ma lake world along pirthe dang thedi atum country ko-an ne, continent throksi pen country ko-an ne, latum scientist atum chingvailo je government a-policy lake. Anke monit atum population chan ulo pute kosonsi kedukvok a-country, kedukvok adet atum along a-country adim along ke kosonsi chepador unpo, kosonsi koson sakuri bakuri pen danglo, kosonsi kechepador po chipi unpo. Lasi lahai population chan ulo pusi, population do ulo pute monit atum government ne sene chepador un-e. Lasi population ong-edetlo pute facility do-opo, department, prekjam prekjam department ta do-opo, sakuri bakuri ta humruipo, contract ta humruipo, tangka poisa ta humruipo. Population jongsi pirthe thak monit atum chan ulo do ulo pute ladak ketangte do-opo, kelele do-opo, kephophe do-opo dak monit idon don hem monit aphai ta osomar bang pho, bang throk, bang throksi, bang nerkep, bang kep pon anta do idon don hem lo. Tangte lahai atum aphan ke kapurhi do-o pute ko-an bang kep idon hem bang kep osomar do pute bang kep ta kapurhi do-et pute la bang kep atum aphan ke kopusi sakuri kipi-et unpo department atum ta, central government atum ta. Lasi lahai atum study dam-etlo bang la politics atum study dam-etlo bang la world along bang scientist atum akethe kere atum penang atum study damlo, alangtum monit koson a-population do ulo chan ulo pusi, kosonsi kepajumji ma, kosonsi kepa-ong-eji ma. Latum isi aphrang kedamtang 1918 to 1920 ahut ason athak akeso lason latum scientist atum ko-an ne chingrumsi world along ko-an ne scientist kethe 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 atum chingrumsi laso virus akeso pabonaisi latum laso virus keso papraplo, virus keso pabarlo. Lasi ke non abangke kopilo latum kapinchong thu abangke latum aning hang aling. Apor pen apor latum hedi first sion COVID-19 ahut ke kosonlo pudampo lolo keso la. Son keso klanglo pu pachethanglo. Lapen ke biji nangji. Anghu chiphung nangji. Anghu chiphung the te dam longle. Kedo ko-anlo. 2 meter to 3 meter kedo chelo ne. Three step. Ekdom kengkam kethom chelo nangji. Iri sabun chingroi-et nangji. Ekdom sanitizer chivit nangji. Kedo chelo nangji. Kachingki kachethan ta 3 meter, 2 to 3 meter chelo nangji. Kedo kedam chingrum-o longle. Kedo chetebok longle, asonmai meeting along sitame, ajat ahokam a-program along sitame chingrum-o longle, do-o longle, chepangsomplong longle, lasonsi atum pangdak ponlo. All India along ba world along sitame kopi pusi lahai akeso kebonailo ba lahai akeso avur kevanglo. Lake Penang atum kechini dam ta penang atum kechini damde. Tame kachini dam nangji akenangsot ke lahelo, ilitum chini dam nangji je. Ilitum lapen penang akethek kere, akeding, akaporhi kok nangji chini damlo le je. Lake pini population pirthe dang dopiklo. Pirthe dang monit atum population dopiklo pusi. Laso population amonit ke kepakomji, kepajumji aphan ke menmen ke monit atum aphan ke kosonlo adung damplut abang areng aphan, kosonlo, apran ke-en ke lake monit atum pheredukji pusi lasi. Lasi kosonsi monit kepajumji ma, monit aphai kepa-ong-eji ma lake, latum world, latum pirthe dang thebi pen latum isi chingvailo, latum isi chisenglo latum. Si kedamtang ko-an aningkan ne, 1918 to 1920 ahut ta, halaso ta lason, son dak dak si virus akeso. Son virus akeso sonsi dolo, halaso ahut ke ko-anlo. Halaso ahut ke monit atum kithi 5 to 6 crore an monit kithi do. Tangte non ke dak ilitum India havar ke ilitum la-an a crore le lela, 35 lakh above an vela, all India pen monit atum la. Corona pini la-ansi nanglitum angno than thekchotlo, pachini thekchotlo, ningje dam thekchotlo, lasi neli pen apar akethe keding, akethe kere kacharli kedo atum ta do, si alangli neliphan ningje tha, neli la-an ningje dam thekthedetlo, lasi neli ke kaningje dam along, kethan dam along kechokche kelele do-an tame neliphan nangdiya pon tha, neli ke kaningje dam kechokche dokok tahai, akelele dokok tahai, lasi neliphan langra, neliphan nangdiya pon tha, lasi neli pini nanglitum along ansi neli ningje dam thekchotlo, than dam thekchotlo, kardom.